Bonjour, bonjour. Bonjour, aql-aɣ i Lwad Ɛisi. Ass-agi rziɣ-d ar dakini, Lwad Ɛisi, akken ad lḥuɣ ciṭuḥ, ad ffɣeɣ ciṭuḥ i temdint. Ad wen-id-sekneɣ kan Lwad Ɛisi amek i tella. Ddiɣ-d di tmacint. Donc, imi d-ruḥeɣ di tmacint, wwḍeɣ-d ar terminus, nedda-d s 3000. C'est pas cher. C'est pas loin, c'est pas cher. Zik dakini ttwaxdem dakini lḥaqiqa la gare, yeɛni routière, i wid yettawin akkit ar Iɛeẓẓugen, ar Tadmayt, mačči Tadmayt, Tamda, Friḥa, wiki akk atan malheureusement kulci yeɣli. Axaṭer qqlen akkit ar centre ar dihin, dinna i xeddmen, i ttawin lɣaci. Donc, l'idée de la gare routière, dakini intermédiaire deg umkan, teɣli acḥal ayakini. Donc, ass-akini, rziɣ-d ar dakini bac ad lḥuɣ, ad ruḥeɣ arma d Salat Tulmut, ma tebɣam ad teddum yid-neɣ. Voilà. Donc, ass-akini ur yeḥma ara lḥal aṭas. Ur yeḥma ara lḥal aṭas, c'est bon, c'est acceptable, ṣṣbeḥ-agi surtout. Donc, ruḥeɣ-d, nniɣ-as ad merrḥeɣ ciṭuḥ berra n temdint. Malheureusement, akken ad teffɣeḍ, anda tɛeddaḍ, anda tɛeddaḍ, ad tafeḍ lewsex. Anda tɛeddaḍ, ad tafeḍ lewsex. Ah, muqlet tura dakini, hat, hat, hat. Muqlet, anda tɛeddaḍ ad tafeḍ lewsex. Malheureusement. Hat, hat. Tella tili, tella ṭṭejra, mais lewsex sɛan afriwen. Muqel akka yuli lewsex ar dihin. Atan ucekkar ar dihin. Atan ucekkar. Tura lewsex yettali même ar ṭṭjur. C'est malheureux, si c'est pas malheureux. Voilà. Nniɣ-awen ruḥeɣ-d ass-akini bac ad nbeddel cwiya lhawa n temdint i ṣṣbeḥ-akini. Ruḥeɣ-d ad merrḥeɣ dakini. Aql-aɣ Lwad Ɛisi, attan la gare dihina, la gare n tmacint dihina, i le terminus. Umbeɛd ɣer nduz ar tamayin, ruḥ akka, umbeɛd tettbin-d ar deffir akya, amek i qqaren, Rǧawna. Rǧawna, attan Rǧawna. Attan Rǧawna, ansa d-tettbin syakini. Ma d tagi zeɛma la gare. La gare à l'abandon. La gare intermédiaire. Ara yettawin ar Larebɛa n At Yiraten, ar Ɛin Lḥemmam, ar Iɛeẓẓugen, ar aṭas imekwan, aṭas n direction. Meɛna, malheureusement, ulac les commodités, mais mbeɛd wid i d-affectin ar dakini, ttruḥun ar le rond-point n dihina. Dinna i xeddmen, i ttawin lɣaci. Donc, attan la gare intermédiaire à l'abandon dakini. Ulac, yeɛni, les commodités, ulac, min ɣir iberdan, y a pas grand-chose. C'est pour ça qqlen akk ar dihina, dihina llan les commerces, llant leqhawi, zemren ad swen leqhawi, ad uqmen. Donc, voilà. Le reste, voilà, sya i d-keččmen. Mi ṭṭeḥḍaḥ-ayakini d lɛali, amer ad tt-sxedmen i kac ḥaǧa. Amer ad sxedmen amkan-akini, ad t-neḍfen, ad xedmen d kac ḥaǧa, c'est un espace. Zik yettili ssuq, ssuq n tkeryas dakini. Zik yettili ssuq n tkeryas deg umkan-akini, ha? Cfiɣ-as-id asmi d-wwḍeɣ ɣer daki ar Tizi Wezzu, ya waḥed kter n 30 n lesna-yakini tura. Donc, yella ssuq deg umkan-akini. Umbeɛd akka xedmen-d la gare ferroviaire, la gare ferroviaire hata tettivuli la situation en fonction n wayen i tetteḥwiǧ. Voilà. Hadi hiya. Donc nniɣ-awen, lhawa d lɛali-tt ass-akini, dakini. Anda d-ruḥeɣ ar dakini, ẓriɣ ur d-tettbin ara l'image bien. Ẓriɣ ma tettbin-d l'image bien neɣ xaṭi. Tettbin ara. Ad nruḥ ad nelḥu i Lwad Ɛisi. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat. Bye bye.